Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga u ga, lani ndai mungga hpe anhte n shalai kau ga, dai mungga grai ahkyak ai re ai, nang hte ngai na asak hkrun lam hta lama mi gaw ngam na re. Dai majaw ndai mungga hpe n shalai kau sha ngut hkra anhte matut na hkam la ga ngu na yawng hpe ga saw lajin dat ai re. Shawng nnan Chyum daw langai hpe hti mayu ai, Tara Jahprang laika daw kaba 13 kaji 1 hpe hti na re. Ngai nanhte hpe hkang da mada hkan shatup nang nga mu, dai hta jat mung hkum jat it, yawm mung hkum shayawm it. Ga baw hku na gaw shatup nang nga ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Yang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kamsham ai kashu kasha ni anhte yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang hkan sa shatup shadik ra ai re, hkan shatup nang ra ai re. Yang gaw, dai ni ndai mungga hta tsun da ai lam ni hpe anhte shayawm na ahkang anhte kaw n nga ai, shaw kau na ahkang anhte kaw n nga ai, bai jat bang na ahkang anhte kaw n nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga ndai hpe anhte Karai Kasang shi matsun da ai hte maren, hkan nang hkan sa shatup shadik na matu, hkan shatup nga na matu, hkan nang nga na matu, anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai, anhte hkan nang ra ai magam bungli re ngu hpe shawng nnan tsun mayu ai. Yang hpa majaw da ngu shaloi, dai ni ndai ahkying ten hta, dai ni ndai mungga hpe shayawm kau ai ni nga wa, ndai mungga hpe shaw kau ai ni nga wa, ndai kata kaw na mungga ga si ga ngau ni hpe shaw kau wa, n kam chyai wa ai mabyin ni nga wa. Nkau gaw kaning nga tsun ai ta nga shaloi, mungga kaw lawm ai, Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga hpe n hpyi ra sai nga na tsun ai ni lawm ai, ndai hku hkam la wa ni lawm ai. Dai Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga gaw anhte n hpyi ra sai, anhte n hkan ra sai, ndai hku na anhte kam ai, ndai hku sharin shaga wa ni anhte kaw nga ai. Ndai gaw hpa baw hte bung ai ta ngu shaloi, Karai Kasang a mungga hpe, ndai mungga hpe anhte shaw kau ai hte bung ai. Shaw kau ai, shayawm kau ai hte bung ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw hpa ta ngu shaloi, jat mung hkum jat it, yawm mung hkum shayawm it. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai mungga hte seng nna, ndai chyum mungga hte seng nna, anhte kaw bai jat bang na ahkang n nga. Ndai hpe n ra sai ngu na shayawm kau na lam ma anhte kaw hpa n nga. Anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a bungli gaw Karai Kasang a mungga, ndai mungga hta tsun da sai lam ni hpe anhte gaw hkan nang hkan sa, hkan shatup nga na matu sha re ai. Ndai mungga hpe yu nna, ndai chyum mungga hpe yu nna, Karai Kasang anhte na asak hkrun lam hpe gara hku byin shangun mayu ai, ndai hpe anhte gaw gap na matu, Karai Kasang n ra ai lam hpa baw re, ndai hpe anhte jasan kau lu na matu, dai ni ndai mungga gaw Karai Kasang anhte hpe jaw da re. Anhte a jam na re. Dai majaw, ndai hpe anhte na asak hkrun lam kaw na, shayawm kau na, shaw kau na, yat kau na, bai jat bang na nga jang, anhte na matu Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai magam bungli re ngu hpe chye tsun mayu ai. Nkau ni gaw ning hku nga tsun ai, kyu n hpyi ra sai, kyu n hpyi ra sai, Chyum laika n hti ra sai, mungga ngu ai Yesu anhte kaw nga sai re majaw, Chyum laika n hti ra sai, kyu n hpyi ra sai, anhte hpyi n ra sai, Yesu yawng galaw ya sai, nga na sharin ai nga. Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga ngu ndai hpe mung anhte n ra sai, anhte n hpyi ra sai. Dai majaw nkau mi gaw, masha ni hpyi dik ndai akyu hpyi ga hpe n hkan hpyi ni nga ai. Dai gaw manghkang gaw hpa ta ngu shaloi, ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a mungga hpe lale ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai, mungga hpe n gawn n sawn di ai lam sha re. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta tsun da ai gaw ndai hpe shayawm mung hkum shayawm, jat mung hkum jat. Dai shinggyim masha ni galaw wa na lam hpe Karai Kasang gaw tau hkrau na chye ai re majaw, tau hkrau na anhte hpe tsun da sai, Tara Jahprang laika gaw anhte hpe tsun da sai. Ndai mungga ni hpe, Karai Kasang a ga, ndai myihtoi ga ni hpe, ndai ga matsun ni hpe, jat mung hkum jat it, yawm mung hkum shayawm kau it, Karai Kasang gaw anhte hpe hkang da ngut chyalu re. Yang dai ni hpa majaw anhte ndai ni hpe shayawm kau nga ai? Hpa majaw ndai gaw anhte bai jat bang nga ai? Yang gaw dai ni Karai Kasang a mungga hta n rawng ai lam ni law law hpe, dai ni jai lang taw ni mung law law nga ai. Dai gaw ga shadawn na anhte yawng chye ai magam bungli, anhte yawng chye, anhte yawng na ra taw nga ai mabyin langai mi, Yesu hpe kam jang ngai rai sa na ngu ai hpe Chyum laika gaw n rawng ai. Rai timung, n jat bang ai i? Jat bang ai. Yesu hpe kam jang ngai rai sa na, Hkristu hpe kam ra, Yesu hte Hkristu hpe kaga ga re, Yesu hpe n mai kam ai, Hkristu hpe sha kam ra ngu Chyum laika gaw n rawng ai. Yesu hpe kam jang ngai rai sa na ngu ma, dai ni Chyum laika buk gaw n rawng ai. Ndai Chyum mungga hta Karai Kasang anhte hpe jaw da sai, ndai mungga hta, Chyum mungga hta n rawng ai. Rai timung, dai ni bai jat bang taw nga ai. Mi sha tsun sai, Madu Yesu sharin ya akyu hpyi ga gaw anhte n hpyi ra sai, n hkan ra sai. Anhte na malai yawng Yesu galaw kau ya ngut sai re ai majaw, anhte gaw hpa n galaw ra sai ngu na tsun ai ni mung nga, dai Yesu sharin ya akyu hpyi ga hpe n hpyi ra sai nga, shaw kau ai, shayawm kau ai ga rai nga. Ra ai majaw Karai Kasang gaw ndai mungga hta anhte hpe bang da sai re. Ndai mungga hta anhte hpe bang da ya sai. Dai ni anhte hpa majaw shayawm kau na, Karai Kasang hta anhte kadai ma n grau ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte hpe tawn da ya, anhte hpe hkang da ya, dai ni ndai mungga hpe, ndai chyum mungga hpe anhte shayawm kau na ahkang n nga ai zawn, bai jat bang na ahkang mung anhte kaw n nga ai. Ndai gaw anhte na matu hkum tsup ai Karai Kasang a mungga ga ndat ga matsun re ngu hpe e, n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai. Dai ni anhte langai hpra gaw, dai ni ndai mungga hkam la nga ni kaw mung, ning nga sharin achyin ai lam ni du wa jang, anhte galoi mung dum ga, ndai gaw Karai Kasang a mungga hku n re ai ngu hpe dum shangun mayu ai. Dai majaw ndai Karai Kasang a mungga hta tsun da sai, ndai chyum mungga hta rawng ai ni hpe, dai ni anhte shinggyim masha ni hku na, anhte hkum anhte, anhte myit ra ai hku, ndai gaw n ra sai, ndai hku n re, ndai hku she re nga na bai jat bang ai, bai shayawm kau ai, ndai lam ni gaw, nambat langai Karai Kasang hpe n gawn n sawn re, galaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe manu n shadan ai lam, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai lam rai nga. Karai Kasang a mungga hpe n gawn n sawn di ai, Karai Kasang a ga hpe n madat ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai ni a shawng lam gaw, hten za mat na, hten bya mat na re nga na, mungga hta anhte hpe tsun da sai re. Ga Shagawp laika daw kaba 13 kaji 13 hta ning nga tsun ai. Mungga hpe n kaw n law di ai wa, tinang dai hten bya hkrum na ra ai. Mungga hpe n kaw n law di ai. Mi sha tsun sai, anhte ndai mungga hpe n kaw n law di ai, n ra sai law, ndai ni gaw n galaw ra sai, n hti ra sai, n hpyi ra sai. Dai hku n re, ndai hku she re nga na bai jat bang ai. Ndai lam yawng mahkra gaw, mungga hpe n kaw n law di re. Yesu hpe anhte n kaw n law di, Karai Kasang hpe anhte n gawn n sawn di, Karai Kasang hpe anhte n kaw n law di lam sha rai nga ai. Karai Kasang e, nang galaw da ai gaw n hkrak ai, n kaja ai, nang galaw da ai gaw n hkum ai, nang tsun da ai gaw n hkum ai. Dai majaw, ndai hku n re ngu na anhte gaw Karai Kasang hpe dai hku tsun taw ni hte bung ai. Bai anhte ndai chyum mungga hta rawng ai Karai Kasang a myihtoi ga ni, Karai Kasang anhte hpe sharin achyin da, matsun da ai mungga ni hpe, ndai gaw n ra sai nga na shaw kau yang, Karai Kasang nang galaw da ndai gaw n jaw ai, ngu tsun ai hte maren sha re. Dai gaw anhte na a asak hkrung na mi sha tsun ai, Karai Kasang gaw anhte yawng hta grau re, mungkan ting hpe hpan da ai wa re. Dai ni Karai Kasang anhte shinggyim masha ni hpe jaw da ai bawnu machye machyang kachyi mi rau sha, Karai Kasang a kaba la ai amu hpe anhte n sa shingdaw ga. Karai Kasang a kaba la ai amu hpe anhte a bawnu dai latup mi ram sha re ai bawnu rau anhte gara hku ma n dep lu ai. Dai majaw, na a machye machyang, na a myit sawn sumru lam ni hte Karai Kasang a mungga hpe shamdaw dan, Karai Kasang a mungga hpe dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang sharin ya ai hku na, na a myit masin kraw lawang kaw nna teng sha, dai tengman ai mungga mai kaja lam hpe hkam la u, ndai gaw anhte na matu shaman chyeju hpring ai lam re. Mi sha tsun sai, tinang a machye machyang, tinang a myit sawn sumru lam, anhte a bawnu dai latup mi ram re ai bawnu rau sha, Karai Kasang a kaba la ai amu magam bungli hpe anhte n jeyang ga, n dawdan ga, ndai gaw Karai Kasang hpe anhte n gawn n sawn di ai lam sha re. Karai Kasang hpe anhte n kaw n law di lam, mungga hpe anhte manu shadan ai. Hpang jahtum gaw, Karai Kasang a ga hpe n madat ai lam sha rai nga ai. Karai Kasang a ga hpe n madat ai ni na asak hkrun lam gaw, hten bya ai de hkrum na re, hten bya hkrum na, hten za ai de du mat na. Eden sun gaw Karai Kasang hkang da ai ga hpe n madat n mara ai, n hkan ai, Karai Kasang a ga hpe n kaw n law di na bai jat bang ai Adam yan Ewa gaw, shan hkawng na asak hkrun lam hten bya ai de du mat ai re. Anhte mung dai zawn n rai u ga, Karai Kasang a mungga hpe anhte jat mung bai n jat bang ga, shayawm mung n shayawm kau ga. Dai ni ndai chyum mungga hta tsun da sai, hkang da sai Karai Kasang a sharin achyin ai mungga ni hpe, anhte kamsham ai ni yawng hkra hte gaw madat mara hkan nang hkan sa let, asak hkrung ga, ngu na e. Dai ni ngai hku na mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai ni yawng hkra hte a ntsa hta, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga. Ndai mungga gaw dai ni nang hte nye a matu akyu rawng manu dan ai mungga re ai nga jang, matut na masha law law mung ndai hpe hkam la lu u ga. Karai Kasang a magam hta anhte share ai hku na shang lam ga u na yawng hpe ga tsaw lajin dat ai re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Hpung shingkang arawng sadang hkren ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bang maga. htum mung Madu nang dai, shakawn ging ai, Madu nang sha rai, Madu mying ningsang.